nanya itu doang? Iya. Malam-malam gini? Iya. Ah, Onyo, Onyo. Ini kan udah malam, Onyo. Enggak, Bunda. Kan kemarin itu bikin combro mozzarella kan udah sukses. Sekarang Onyo mau bikin donat lumer. Ngerti, Nyo. Tapi ini kan udah malam, nggak ada hari esok. Sekarang Onyo tidur. Kan besok Onyo libur. Iya. Tapi kan Onyo penasaran. Opa, Lia lupa ngerjain PR. Opa Miane. Lia pulang bentar ya. Bye-bye. Terus ini gimana dong? Aduh, bukannya ngebantuin. Malah bikin berantakin. Aduh. Ah! Aduh Ki, mending gak kuat ini badan aku tuh mending asa mau remuk gitu. Man. Aduh, awakku remuk man. Aku ngantuk, aku nanti mau tidur man. Aduh. Mbak Kiki, Bang Iman, udah selesai nganterinnya. Sekarang bantuin Onyo yuk. Ini Onyo, ya. Bang Iman teh ada undangan kawinan tadi di tetangga sebelah kebetulan. Iya, Bang Iki juga lagi ada rapat asosiasi asisten rumah tangga cantik membahana. Nah, kebetulan ada Mbak Ice. Mbak Ice mau kan? Punten Onyo, mau? Mau. Ah, Mbak Ice emang paling baik banget deh. Nah, sekarang itu Onyo mau bikin donat lumer, Mbak Ice. Oke? Oke, Teh Ice bantuin ya. Oke, jadi itu Onyo mau bikin donat lumer. Kan biasanya kan selama ini namanya donat empuk. Sekarang Onyo mau bikin donat lumer. Oh iya, ini akan menjadi inovasi terbesar kuliner. Ya kan, Mbak Ice? Ya, tidur dia. Bunda, bangun, Bunda, bangun. Onyo, Bunda. Kaget banget. Onyo ada apaan sih? Onyo ada apa? Malam-malam kayak gini. Hah? Onyo kenapa? Onyo tadi pasti ngerti. Pakai masker nggak? Pakai masker kok. Terus, Onyo kenapa? Enggak. Berarti Onyo sakit. Sekarang kita ke rumah sakit, Nyo. Enggak. Ayah khawatir Onyo kenapa-napa. Enggak ya, Ayah. Ngapain bawa ke rumah sakit? Onyo enggak kenapa-napa kok nih. Terus Onyo kenapa bangunin kita malam-malam kayak gini? Bunda, Onyo cuma mau nanya. Cara bikin donat itu kayak gimana dan bahan-bahannya itu apa gitu. Bukannya Onyo sakit. Onyo bangunin ayah sama Bunda cuma mau nanya itu doang? Iya. Malam-malam gini? Iya. Ah, Onyo, Onyo. Ini kan udah malam, Onyo. Enggak, Bunda. Kan kemarin itu bikin combro mozzarella kan udah sukses. Sekarang Onyo mau bikin donat lumer. Ngerti, Nyo. Tapi ini kan udah malam, nggak ada hari esok. Sekarang Onyo tidur. Kan besok Onyo libur. Iya. Tapi kan Onyo penasaran, Ayah. Kayak gimana sih bikin donat lumer itu? Makanya Onyo minta bantuan sama Bunda. Ya udah yuk. Yuk. Bunda tunjukin ya. Oke. Habis itu kalau udah selesai Onyo tidur ya. Iya. Oke, Bunda. Yuk. Yuk. Ini sih udah bener ya, Nyo. Ini ya. Tepung, gula, telur. Bunda kenapa? Mulus ya? Kayaknya perut Bunda gak enak deh. Abis kayaknya kebanyakan makan combronya Onyo tadi deh. Hah? Kebanyakan makan combronya Onyo? Udah deh. Yaudah nih Onyo kerjain sendiri ya. Ini udah bener kok, Bang. Yaudah ya, Mak. Masukin yang mana nih, Bunda? Ini. Oke. Ya. Bunda ke atas dulu. Ya, bikin lagi deh berarti. Aduh, Bunda, Bunda. Ah, oven udah selesai. Tapi Onyo ngantuk banget. Oh. Onyo. Nyo. Ayah ngagetin aja. Onyo yang ketiduran di sini. Itu gimana kabarnya donat lumernya, Nyo? Hah? Alah, Kiki. Ini teh meni berantakan gini rumah teh. Kenapa ya? Semalam teh ada gempa gitu? Ngaco aja. Ini tuh kayaknya ada orang masuk marah-marah di rumah kita ini. Aduh, nambahin kerjaan aja itu orang. Baru kemarin capek bikin combro. Kalau misalkan sama Mang Eman ketemu malingnya ya, mau dihapak, dikucek, pokoknya mau dihabisin. Sembarangan itu maling masuk rumah orang, gak sopan banget. Emang dasar tuh maling gak punya perasaan, ih. Emang maling mana yang punya perasaan? Hehehehe, pada nyerocos aja. Gak ada maling. Ah, nih yang ngeberantakin si Onyo. Bang Kiki, Bang Eman, maafin Onyo ya. Ini Onyo semalam habis nyobain menu baru, namanya donat lumer. Ini baru selesai. Oh, tak kirain teh maling. Ari efek teh. Onyo sendiri yang ngeberantikin, ya udah tuh. Bang Eman bisa apa? Emang bisa apa? Ya, donat Onyo. Ya ampun. Ah, syukurlah. Untung Onyo udah atur waktunya. Aduh, Onyo sampai kaget ayah. Ah, ngapain? Oh, pagi. Pagi. Hah? Hah? Ini siapa yang berantakin semuanya? Siapa? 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 Ayo. Onyo pun. Maaf ya Bunda, ini Onyo habis nyobain menu baru Bunda, namanya donat lumer. Enak nih Bunda. Bunda mau cobain gak? Cobain ya, cobain ya. Enak, pasti enak. Enak kan? Ini Onyo yang bikin sendiri? Iya, pasti enak kan. Combro mozzarellanya aja kemarin enak, apalagi donat lumer ini. Ah, Onyo yakin ini pasti enak. Coba ya. Coba dong ayah. Mau cobain gak? Pelan-pelan dong. Ampun. Yo. Masukin semua. Yo. Ya. Ini Onyo buat bahan dasar dari apa? Dari batu kali, Nyo. Bukan, ini kan Onyo. Keras. Hah? Aduh. Gigiku mau copot. Pakai tangan. Kok keras sih? Ini kan Onyo, resepnya Onyo udah nyari di internet semuanya. Internet Onyo sampai tarik, sampai bawah, sampai atas. Onyo udah periksa semuanya internetnya. Resepnya udah keluar semua. Ini kalau keras kayak gini nih berarti raginya kayaknya ada yang salah nih. Emang yang Onyo masukin apa aja? Yang Bunda suruh ini. Nih. Ini tuh bubuk coklatnya, jadi buat toppingannya Onyo. Ada yang gula, ada yang coklat gitu. Oh, berarti salah dong. Tapi nggak apa-apa, Nyo. Selama makanan itu tidak beracun, tidak basi, ya. Makanan nggak boleh dibuang, ya kan? Ya, Onyo paling tahu kalau misalnya Bunda paling nggak suka buang makanan. Jadi harus dihabisin. Habisin dong, Onyo. Ya, kan tenang dong. Ada Bang M, ada Ayah, ada Bang Eman, ada Bang Kiki. Habisin kan kita? Yang nggak tahu kenapa nih ya. Dari tadi tuh kayaknya perut aku nggak enak. Aku ke belakang dulu ya. Lagi nggak asik perutnya nih. Gini Bunda, ini teh aku teh udah sakit perut mungkin ketularan dari bapak tadi. Nggak kuat. Kuat. Kiki aja. Aduh, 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 gatel-gatel. Kayak tiba-tiba saya alergi kena tepungnya ini. Bunda, saya cari obat dulu ya Bunda ya. Kayaknya Bunda udah telat deh. Jadi Bunda tuh harus nganterin Thalia. Ya Bunda siap-siap dulu. Mau kemana semuanya? Ini Onyo makan sendiri dong. Kok keras sih? Beneran keras.